Vi lærer latvisk. Tema for leksjonen, matlagingsverb. Sagatavot. Forberede. Gatavot. Lage mat. Griezt. Kutte. Sasmalcināt. Hakke. Sagriezt šķēlēs. Skjære i skiver. Nomizot. Skrelle. Mazgāt. Vaske. Noskalot. Skylle. Nosusināt. Tørke. Vārīt. Koke. Cept. Steke. Cept krāsnī. Bake. Grilēt. Grille. Tvaicēt. Dampe. Maisīt. Røre. Sajaukt. Blande. Liet. Helle. Pievienot. Legge til. Pussildīt. Varme. Atdzesēt. Avkjøle. Pasniegt. Servere. Nogaršot. Smake. Garšot. Krydre. Nokāst. Sile av. Pārklāt. Dekke til. Sagatavot. Nokāst. Atdzesēt. Vil du huske disse ordene for alltid? Gå til flashcardsluna, kom og øv på denne og tusenvis av andre kortstokker helt gratis. Lenke i beskrivelsen.